katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyamapori na kujifunza, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the bride of Kisii. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamono mwanchu murigeria magaro bengi yando cia soberete kero cyaragire chin sabde jiga cyotegereje deka ikomene sano chike chinsenye cyo butko bale roli tukure Jumamosi jine shinga kicho murobirio gwe Ekeumbu omurobirio nambaye maseri robirio busi gukorera mangana siasa bono so butko bwalero omugeni one honorable Darius Mosoti oikire gaiga asegete seni kya Ndizi TV tali moganiga orachire matukande kurumaiga lero na inde sengi kya mangana rubanire gaiga binto squeeze bagate bana mambo imechemka bono oiranira inde trabika ebinto buronge kigima oyo niga kurose kya makia UDA aboigona aboretie kuruga igase county ya Kisii ncheisana kurende no kereketo gagote bomo konkigima bwikiama kya UDA nabata maboria mangi kigima agojikwiranirie magoroba ya bono naboigo naye no bwatelibaga lyo kuri SMS gwetera se namba petronira okobekira igoro gabo yenda so mutando ito Facebook Ndizi TV News Digital boigo tigari iborio lyao avuga no kwenda YouTube gali naro otige iborio lyao roro Ndizi TV News elinde omurobirio chake bwangu kigima na gukorekana senjira erendonge mweshimiwa yes na kwali ndiri salama and aigure I'm strong than before aigure na mokongo bwa bukale bia sana yeah ajua ndirete kurtua tiganete ya biyande tunamshukuru Mungu woro mbia sana ayerende kwa radio tingo complain mbiyande kera konyo kwanyore in one piece gotidibuya I like that mbia mana tunamshukuru mbia mana ona manga korekanire kururitu atiganete ne wiki eye yabere ya mangana mange binde bingi bya korekanire bono na kiorende na kurangirete na ki inchungo na ende turabeka mangana into perspective una bagoteba bono tigango aye no yomo kurwase kiamakirikia UDM ekero kwania omwana inchi omwenekeri ne rieta lya Darius Mosoti na buranya ole kwabatize tuoro ukahonchorie rieta omwenekeri na nalierio na boigo linde tumani gochaka bwangu kigima ase mangana tuzetu kwana obutuko bwale bia mono kuno murali kwa bekire amarieta ina bali gon Darius Mosoti onkoba embulembe rieta lya siasa lya nerikete nkuma bia mono kigima bono kurwe serikali ya Kenya Kwanza so bintu bingi bya korekanire gwikira bono ntegete turachakira kurwa economy munere boniga gwikira boniga maga yumuraibu ense kurwa chi promise chi nyinge gotabe bine bimbi korekane kolende mbiri bitara korekana na mbiri bye ngaitore boniga korekana na serikali ya Kenya Kwanza aje muno mufuasi wa UDA turachakira abo tumaguturimboke bintu binde bia mono my brother muna kwa boli swali elio karokenda se economy ase toberete bunense ntora sa kumwake muralia karokende nje gonda tebe nga uke usinkereke kukwananga to tiana maseta tiana masetoka yes
Gusii igeko toereza kiri ibintu mbire naboko rieira kero kendo twaro gosemberia nga kero kende nare konyora chinguru ninkoreiga yes lakini rende gogoiko kwanyora nga enchire ibintu bire tari enchira kwa kagerete ningo muraibu ense ga irete chikurechi akanyora ibintu bire tofauti ali treasury yes itodo nga kero kende uchumi mbiere na ando manyeteririe serikali umetekereo ole kupingune serikali nabo tabekiruje record isiko chionsi open onyara kumanya status ya serikali yes igokoranga umururia munaikarie chi promise chionsi pi akanyora nata kunyara gochikora kiagera expectation ya bwathe jeji besa chikotoka ase serikali tejete gochinyora yes igapiringa nao uikara atige bintu bino yonsi pia chaka kugana neji priority yes first project priorities arigelinga inki keveteretie ko weekend boigo akanyoranga madeni naro atakire gwakanu ata maite gosengoma chwaringe ekera iroga yes madeni there are some madeni arenge grace period chi arenge 5 years okay madeni ana arenge grace period chi arenge 10 years yes ta manyete nga madeni ya inkoma chwari achaka gosaba payments enga kiaso iro office okay so ebina bintu some of the things biagerere William Ruto tanyarete gukora ibintu biri bwangu atebete abatonga within 100 days okorire within 1 year okorire okay ebintu those are some of the things biamuira ni megake I think abakenya mbako nyara kumanya mangana ya nabanda bakomanya bagutwara interest yo kumanya lakini ona ko tabingwa omotegerere omorigererie otorigerere tiaria mona bana inchi bonzi kwa jumla tikabatu bwata bari yeye buyanga ki expectations inchire chialenga ase serikali kero mu yare ko irata ranyora kana bochiri na geko gera bono iga state of economy egoto challenge kabire yeiga okay yeah bono ekero goteba igo nga jetaria kanyoranda kigancha kia bwate lakini nyole jinga gichiria murahibwensa sore taria wiki ejo ne kopwatia na minyogete chinse kisiko akabogulie delegation ya nene abantu babire bakogenda isiko heabisi yo mokonyi bumurahibwense egatento kibesa heabisi ya mo prime cabinet secretary mungino yakaigurerwa heabisi ikiri kibesa kindi chikorokananga no bagoteba na banyorto 63 billion choke kigancha ngwana mochire kono kana ne kibesa ni chinyingi echinga ikiare korwa priorities serikali yeye etabu atibuya bia mona series wali ilikuwa buri ama soli kwa buri yana narare kene ya narare ngi propaganda kwa mono deputy president ya jidega confirm nga kibesa babegete nga karokene office ya tintetwe ne budget ya renge bonga korengana ichi tariki chiria onde bwensi ya go so office na famada karu ro so office inga at part time korengana ichi ngakecho ebesa ketenko be kuyare ngo lakini nja renge figiria ba kwanetari ba mentete siasa okay go siasa ne mentro okay so ase edisol kwa buri ngaro kende abantu mbatarete chinse jesuko yes umuna ritinda getiko gara nimba kurwa somo rengo buye serikali ebintu mbire bene tokote banieke maene okay no ninje sometimes nkora dikretoro mo William Ruto daktari president no monto gosoma sana yes ngoso marriage message nkora muri keratori bintu bindi toguti kora buna abantu baye torataka kore so tatia serikali yayete nene egere no nintu abantu bakoranga mu akirete umuntu oyo batebo umuntu mu akirete no muntu ri burungi yes kora mutebe tori bintu bine ko ngani tori ngakero kende atware some akati some costs as a mangana running of the government so that egere bintu binde biri bwati priority biranyora kibeza una bono kisabali chikwatebire inchokoranga no korora kwane to some point kiagera in Kenya ntobugate institution chigosomia abantu different courses in Kenya we have professionals bagutu in abantu some professional courses paka PhD I think gentonkeyo geta kirego korekana in Kenya kego chikiata kama ngana benchmarking mo na abantu bagutara isiko chinse chinde in fact Ine proposal yana na abere ko likero murayone president yane in WhatsApp na nengo somali tatikane ria ta time choko respond ngota gaturunga kango nkonyari kanere totebe ngasenga nchuchumi ya bayire bobe tubwa tukumikeka amangana yechisabali kitiwe ekero gisabali kiatigirwe so that totebe ngaso mwako yoyomo gusebere turatumeka gisemi tubwate Kenya turatumeka consultants tubwate Kenya asa mangana agriculture mangana business ana mangana industrialization n'ibintu binde biri bikonyara kuimo kiuchumbi bwangu turatumeka gisemi tubwate Kenya to utilize our consultant business consultants and other departments very well so that torenga ki nkogesa tori amone chinguru cheto cha masoma ya Kenya make
before tutaragenda ngumbu tochi ku benchmark ngakero kene ngaki aba China bagokora ngaki abasongo bagokora okuna kuko ni kwani this one ilikuwa boliro leaders ko irenga ki we are in hard times. Yes. Iko tobwateke ngaki uchumi nene kero tobwate uchumi bintu mbire to kona chabitari necessary so that yagere binde biranyora libaga. Okay. Yeah. Biomana ande yake kuikira boni gamne bintu bigendrete kwa ndase serikali no ruche okomenta kubugima bwakinire amaguta boni gagare emia ye mune 94 ase kiwango kigoro kabisa trate usile petrol nebintu nebinde matekera amaguta mentire igokire gendo kyawe gakinire akero kurigereria na priorities ya serikali yebe giteiga ayibuno yo moburi kwa kete serikali kwa yakerete kura na boigo ore omo oyo mu abantu ose members ba UDA. Do you regret? Tili regret ya saying to understand in Kenya. The only problem we have in Kenya is misinformation. Ekera manto babu ate information is very clear moralia nabo no nyi bintu bire bikongu nabo kore melinga mambimbe ko gendo keke bono rori ara ontori kuruara ekera to kuruara to gukwa mbura to kono konyuchi konini chino rose twabe twisi nani yarora to bwa to ko semeringa ki bana yes ndani yendoro ko gwena turi. Yes, so we have hope. Uchumi ye buna gwa kwanire igo ondete ko gotebinga serikali ya Uhuru Kenyatta yaeta njabwate chironi chironi echi yabwate omuraria mbare kwenda bo ichironi bachi chaba subsidize ebintu gete byaroka na bire byororo ekero ba subsidize ebintu byaroka na bire byororo ingakiriye gipindi cyobugambe bwae especially ribo chikoerera amadeni aimogetia yandi yechinse chino na ya World Bank konyatara ikenga kya komachua atake ko yakana buno Uhuru Kenyatta igatoka ngobugima nkoroka na bore mboro bwororake. Yeah. Have you seen now? So ekere nyarekana ngobugima mboro bwororake ayusikulira se campaign ya William Ruto igo bale kurira sana Moses Mudavaringa toko iro bugambi obo ntopungusa madeni no na maguta yo ntopungusa madeni torusia mangana yechi bango tinyinge ngokwana barenge bo. Yes. Little did they know nga amangana ya madeni nkombachuwa hagochia chinga kiba iriro bugambi tu emanya konyoranga Kenya kolengana ne katiba ya bono ya igwira gendrete ko igore bintu bitagete chibwa bibwate expenses bitagete chibese una baso etalia igatoka nga goikaba chake go balance gwaka ne meshahara batari go kobesa besa bachagwa kisabu nga bagu chibese cha magenderero batari go kobesa besa nga kibago chaka gotika chi subsidy especially subsidy muna bora no manye temba subsidy bakaleta chibesa nga bachikora chibando abantu batranzoia na transmara bakabatebinga chibando tobugata nto koneri serikali 90 shillings egere muji koneri abandemia chibando to koneri go riri kepi 140 bakaira ne chibesa chiabo so paka mafuta go subsidized nonyo leta mafuta go tore crisis ya igabo songe mafuta ko bura Kenya ngima ekere subsidy ya begetwe lakini basubsidize lakini ba promise dinga nkonyara bari chibesa kuru aso mukopo bakane nkwaro charia chi sabraya chikogoma serikali ekere ya ndebe siri ya so yeyo mukopo bakara akanu 60 billion kwa nyuguri bakamya kudirisia maguta so nargo tebyo mugusiyo ntegererete no mo Kenya ege ntege kyo bugima bwa kongere William Bono igaiga onargo tebyo bantu nga mo understand William Ruto kaso etobugambe kigima igatoka nga amadeni Uhuru Kenyatta ba sabite kare grace period yae iga yae umwakoria bono gwiko mwako yo bali gochaka gwaka na toll means Darius gwikira boniga umuraibwense ya Kenya kurwa soete angemetie nyi kianda iguchi 10 osabire ikibesa kire close to 600 billion tari cross osabire 600 billion. Yes, very good, to be precise 600 billion mwana mindo John ke batia mangana igwa kwane na maena ndiri kumainereria igoto gobekiro murayo mukoro omuchano ngana asabita madeni amange no yo osabire gwikira boniga osigurire liege pindi ikasabire gwikira boniga ne rate yo murayo mukoro muske Uhuru Kenyatta asabirete serikali ya asabire chibesa buango mono chinyinge na se duration yenke serikali yende ko gotebyo muraria nga serikali yetari aro yasabite chibesa ichu chibesa ichu application chi form cho speak cha beta pride cha ringimi budget ige gokorwa ne chibesa cha available ne chibesa cha expected cha toke ne chibesa cha kobeswe ase chibesa chi cha 6 billion chaje tekura se budget ya William Ruto o chaje tekura se budget ya Uhuru Kenyatta ase budget ya close last year we kayale ko funded to the leather
egero William go chake ya financial year achake ya fresh igo William Ruto tare go kurusi mushahara oye usachi kurusi pesa mbuko bumonto afandie bintu program konya chiagendereire finishing pending bills ne bintu binde serikali ya ita yagenderere oikachiare go chabuna chabeta blind so that chikore chi pending bills cho Uhuru Kenyatta chiere ogo chake financial year yae achaka fresh ninki kogera maite asinalo toikuiguana abantu ba UDA kiro montago nyakorera Uhuru Kenyatta tindo uchi Uhuru Kenyatta gakorera Mwai Kibaki mono igo wabori diswali batabuati ekagera kira rituko onyakorera uchimaigana ki ni Uhuru Kenyatta agitubuati murobiri onde ekagera nono yogo chakurugo none kero ruta go chakurugo murayonde narango chakoswaroro na madeni nargo ikachabo ono nera kunya gutolera kira rituko na Uhuru Kenyatta ose William Ruto nena baguta gutolera yo inkiata igobekiro murobiri oye inse oli proper achakirgo pick yororo asanyorire bintu agenderere kuchubosio muralia William Ruto obekire mekakati kapambe oiso konyoroteri nere rariere Laikipia ngati oteri umuntu uri kurugwa uteri nere rariere ti governor first week akaleta chi cabinet secretary na principal secretary the second week including their assistants bakarosia bakarosia ngentokoro ke base kwa nyugure bakarosia program plan blueprint yabo yonsi pie gasoka plan yonsi pie gasoka bakanya bakamanyanga inki babangire tingomanya yabo no murali na bela toki mobugate some of the data information in your data. Yes. William now he has begun through the budget financial bill wugabona ere contested in court so that asemero bill barosia banyale go chaka ko ye fund. Yes. Igo William obekire mekakati inse yoko banga serikali yaye nonye bigocha bikorete dukeke biro bibekiro amangana ye finance bill yona nago tebinga korero Uhuru Kenyatta ekero Uhuru Kenyatta gwaturwa ebono in siasa na ando metabanda babonsi bigo bakoragirira siasa emeshara bakuri siasa nko ligibale go kagira ngo Uhuru Kenyatta muna arengo support mo gakori barenge yani Shake Brothers ogosugumo kumba maetenga Raila no mogoko tari korunibo ono ko bamanyetenga obore mwobo bwo suguma these events cyo kumyokina maandamano na biko nyarekananga no Uhuru Kenyatta ogo fund egere ba frustrate umuntu otarenge project yubo bwa the facts bono go sigitayo pikegera mbaraso kaiziko bamwire no ebo subwe gambiro nanki ande yake otumikire kibesa esenje na ichikorwa babu ati kibesa ichi ase chikorwe chichiko fund totebo na maandamano ekegera ese akenya na boko bwa kibesa chikorwa ekero umuntu ako withdraw pakazi chiko genda asijikukoro mu guko Darius na boko manyanga ikibese ikiaru ani na gichi atumeka ngibatari kumwirire getambokero ekigara tari igoro yeri chiko kebati muri en Kenya turi Kenya ugwathie besa yo mondase yaita boko bwati aya ko bosaria ebesa yo muntu uranyare ko yebwati in fact none serikali ya Kenya na ke kororo che William Ruto andeta ko beke program ya digitalization in all government programs so that na libara ko bwati omuntu turanza gidio chibesa ure yakoro gitoki una chiaita chibesa omuntu withdraw chibesa chiaye na bako endagachiri lakini libaga gotiga guchigagachira chirete chire cash ae kebatiga matenga kebatira Darius o Darius yarangiria abantu asegete so ama baruta magena azte yo kebatia kororekana azte yo Darius yakororokana lakini abantu bakororokana bali bakuruta mage ebinte bimbiro lakini okunya gukwana busaigunya gukwana nao ebibi oyonero koleta chibesa bataikoleta hard evidence beke mesa igoro na ki chibesa rusetia neji echiedete gachikera abantu abakurutamagena igira abebuya baire getambukiro kobwa konyago kurutamangana kuri urubago karatiga ingwire niliyona bona bono mwanchu muri mbiamano kigima ase bali bagendrete nari gego kongakire simi boni gatimi nara kubuguri simi ase nambe igire igoro gabo ase TV yao enambe iyo yo kuri SMS yoka gochaga ndoji SMS ngire cyakira ngo gisomande kolende tali wake simi iyo ne SMS yoka usikori ligoro wabo na beli gire ne SMS yoka tebekiri aso wake simi SMS yoka nero kulika gwetera se nambe iyo mbiamano kigima yendra kulika ngo chirigere linde biya kigima bono turatika na iyo ye serikali ya igoro toje serikali ye county ya Kisii gwikira boniga aso mukutano nuri mwabo atalitangandika turanyukwanira ya monarch no mwarenge ejumatate na njira ona arenge nkakorora mwabwateri baka raibons bibaje tororo mukeba no kurikia abantu mukwane dino no igoro yo kurikia abantu ebintu byonsi pi no mugavana simbarati mwari kurutamagena tali bintu byonsi mwari kwangane I was there ekemakiabo no na arenge ebintu mukwane tese bintu byonsi
asabara bari bonsi batinetaria na kujiro mugava no mukoro rero tineta karangeri bari bocha bagaka chibicha haiga na bana bakire the rest of you mwesipi a point ya renga no kurikia bana chama ba UDA tikwa nirio romono as compared ne chinsa se charo gorotero mugavana omoraria kwa bori swarigia obo mane bwa mangana mburi na ki nje na te bakuritangani kithini gwa kupibuko nyono monto mbwate independent mind azege ndokere bo none se moya ito I always accept yes ama ina ro ndokoleti buriki gwanjirande ina ke is true okay and that's a clear mess even I questioned after the event lakini anena mono igendegere kiarenge gyokuriki na ground activation of UDA party ground activation no korete kara ina kuinyolia abantu ngendeke bado moya korete ndegege nkere moya kire I think they concentrated on that one bake bamangana yokuriki abantu because I expected ndore chimesa chiraria chibangire chibekire gitamba kya yero ebitabo bichi charia at least bune formality ere to register on abantemia for the beginning. Yes. What we did there, instead, abantu babekere tucho byoro to kurusia abantu bya mabinde to kabareta muina. Igoga hakinga ase to receive defectors. Yeah, replace the mangana yoko for recruitment. Abu to talishwa namba atitani kimaene baso dikiama kino kosi to operate tu wakirango kole kanabiri. Era gini budget. Na no madere na kare serikali ya in place abantu ngo takabare kuyara in serikali. Onde yo tete wa kumbeo. Yeah. Biemono. So abu aro kwa nyonsi rie goli. Tayi recruitment. Chigoli na rago nyonsi rie ngisa to kurumaiga. Nigendre to kwa nyonsi kiriko. Bono asa mangi ba kwa ndere tili tukelio ni sabari yo mugabana. Koenda China. Ali mange part of. Okay. Egati. Yes. Egati yali bakwanirete gari ni sabari umugabana musike simbarati kogenda China bagateba ngochire bokobwaye omoralia teba nga aka taiva tayo morengo kwanete na bange bagateba chibese gitumikira haria ni chibesa echi serikali ye county ya Kisii ne bintu binde binge bakwanete mbobe umugabana kogenda gukora benchmarking ekiere inegati yo kogenda konyora anana muna ali sense mokwara no nikibicha bakuri sense ya matoke aye basogie factory ya matoke cross scripts ni megati bintu binde komanya technology nya ne bintu binde bia mbobe murariri swali riri kwera na directly asali twa kwa nalitangani nga William Ruto na woneta go cut costs choko travel abroad turatumeka chisemi chanka kiagera uchumi gakoreta ndo kieke uchumi deringia in first place lakini on that note when I tried to inquire koboli nimbwata ba MC yabasane bane bachiete ngumbu nimbwata ba MC bande ba ko ngakire simi bona event chiko na kocha they told me they did not go on a official trip. The governor igabwate his own private arrangement. Na areta kuna tebesa yeke ganjegi county. That's what I was informed by an 60 MCA. million na igwete. Yes, he spent chia 60 million. Okay. Na andere na baba kwa na kiagera ntua madenye mwana siasa nkoro totana mangana go kwa no ase platform na nene na chiko yitinda igerera monto lakini what I have information I have is it was not an official trip and in fact I was told even at MCs were invited lakini abande balatoka babwate busy babwate their issues. Okay. Majid, so they have declared nga kirogene batuma yetibe say county. To some point, we welcome even EACC to investigate whether the county can make it. Yes. Bande bararu kuruabo bagwere na ntochito baboli. Lakini noni omukubi oita ko wiki ya eta na bwate nominated MCS babere ku county ya Kisii bagantebia. Nonye ni chinka kichi bisaranso bie ebunge county mbatumegeti kiara mbasugetie bosyo owisaransa. So ekero bararia ni chinga gichiabo bagotumika garia we somye bintu biria bachiete kokora tebeda igo asengane eri ale gokwanwa ali nao mugabana atwere kibese jine chiga abana bagateba baka muna aba MCA bandi kuru UDA bagateni gwaliange batano na mbatumiri kore ndegero na chito kubuli no na ba MC abarenga go batete boka abana siasa ba UDM bare imba chite chai. Yes mbajete chena abana those are some of the MCs ba UDM mbajete chena ba ngakrete sim they gave me that information I've given you. Okay. Yeah, now and I want to tell you for your information
gazeti nere ya I think is a Citizen newspaper. Yes. Nero ya bwate story you. I remember ekarumo ko sora bwate teri sakaraliria. In fact he read what was written there. Tigante benga gara gutumeka information ya media to arouse the crowd about the information. Igo koene kianga musangire kanoli muno olenga ali kirenga kia yetu yokurikia ko alenge no kuru information nyinge yawe talenge factual. Mboro manye tabana siasa na bana siasa. Bana siasa manye to mwana siasa potamba agoteba ngobora bunswenta. Na baguche kukwanire topic yi wetensemo ojutege ndo kitalenge topic. Okay. Kitalenge kirenga. Una bana siasa is obvious. Okay. Yeah. Na whatever ngana bana siasa boka kolende bono to kusunga ito draw the line ekereke manege okwanwa no buli momborobe. Bono takirega goika fada una bono nago tenga karutua kora kuruaria. Ngagenda gujiko uneki kama ene egindege no visio nonje na jito kune oze no ayenga kiwa kenyorete ayo naga tebia eka byo no manchu burgeria tigana soma babire badato bali bage to gendrete ko bana probu asomro bili bwe makoro bai habono byo muno kigima yakuru kwa zaz mula chake agoteba mbiale kigima Biamono Kigima Feliz Tambaka Nigagoteba watching from Chuka Kisii County Biamono Kigima Navoigo maybe Mashumbukuku Navakoro kwa Teva speak up Biamono Navotoga Ndreto kwa na Kuchigoro Kigima Motureti Orure Jared Korwa Nyachichi Secondary School Kemera Ward Bogetutu Wamasava watching Biamono Kigima Navoigo SMS chini chirigachi achiri chitalinke tigango turasoma na chirochio tuigwo mwananchi munakiagoteba Oyakoro kwa Henry Ayora kurwa bugita I'm following Biamono Kigima nariga onero goteba Nigali Kaiga eragoteba hello Ndizi TV please tell Darius we sick and we are sick and tired ne serikali yo muraibwe nse muski William Ruto hapa inchi iko wanaendelea kuteseka right left and center wale wote wanatetea serikali ya mheshimiwa Ruto wanatetea interest na ubinafsi wao wala sio ya wananchi oyakuru kwa Monica kurubogeka waigote bana please ambia mheshimiwa Darius atige kabisa wokwana mangana yo Ruto wacha atuambie vile atasaidia vijana wapate ajira na pili wawe well equipped through capacity building njura kwa nerigo yenganeyo yo ndagete gogotebia ndagete mwana uyo mintori kirege kia manyanga chinga kicho kongainu cha korrendo kieke chiaere ntumanye tenge sabari yokonyorege nteki egi ansu wikebe sabari enduru Kuna bono program ya finance bill ya itira serikali ye kiagerege ntamburi abu is an employment ustari babu employment must be well planned we kumurobiri yokorendo kieko benkwe omurobiri wo housing no nya banta mangi ba ukona nganje nimbwate nyomba yane nini ekerenge kenene taringano ko abantu chinyomba ekerenge kene kya William Ruto taringanga chibesire ngogo chikorwa egero oegwe nyomba ko semiaka kiyo cha koyetwara no ekerenge kene kya William Ruto noko chake enyo ekwende program iri ya housing unankwa mwigwe kera ukwa na Homa Bay abantu ba traineri bare isiko bare jibramba banyorega asi bakora si unit onye ne 5000 electricians abantu chifundi chonsi pichi rufa abantu bakira ina paka abantu ba builder bonsi pi banyore bibarua in fact that is the only way ata getego create job opportunities chiriara goteba $1 million per year iga rengerere tinga njera teyo gasinchi yande uraje goteba umuntu kagenda alio oegwe gasi genda uikachi gas chibe created how egenteke kya housing program no nyara irodingo monyene kero baringe no Uhuru Kenyatta no manyete you have it in your record they explained very well ngano kubika chibe esamo baga chiba chakoro siegento egere ba nyore ba modernize Siasa abantu bamenyete na inde ba create job opportunities to young people and jobless people obo muri yokobolinga ngakingo konya abasae oyo Monica akorokwa Monica yes nganga kingo konya abasae banyore mirimo Monica I want to tell you igoto tagetenga onye chi program chiri chigo chakobe ku Kisii akiagereka tu aringi state lodge omugavana Simbarati na tabetu kwene president William Ruto anakuligio bolimo nkaigwa bakobeke proposal nga prisons erusi gwaliebe kwense mogete so that they place area to make housing program if a program ya 5000 units chikobe kwalia I want to tell you this town will be a peaciest town ever abasa now they will get employment akirende no nemirime yekurigwa tali abagachiboka bali nsi batagete abantu bali doctor
ni lazima nyomba chiagachu bintu murubiri onde yura biko monga egere chi doctor engineers bindi bakora chi field chinga na baro bakore mbere chiga sinchiro abantu bakonyara gweterana na kwirigiria muna bono tianko mufano tari abantu bange uranyore bakore gasi oboraria abantu muna inwe ne chi doctor na bande mbale babwate chi provision gete bakonyara kwirigiria buka. And in fact we encourage more people to be more creative so that to create job opportunities to others. For example kuna boliga bwajira injebika munandeiga ngote mane ko create job opportunities to young people. Bono muna ngukwana naye gare roiga nimbege tabasa yange 60 baku work for me day in day. Asa mangana landscaping na mangana construction engineer contractor. Yes. So I've become creative. We must create opportunity as I have seen how it works. When I hear William Ruto speaking of 5,000 house units, I see how he's going to collect ngakiako genda kusangiria abantu abange bari jobless baso emirimo. In fact, I want to tell you for your information. Abantu bachake kuagacha chifundi chonsi pichiso in 5,000 house units, even 2,000 only. Igo korora bangi na bonsi people bako yeke biteri bako chikoni geteri. Bali bako ni chi ekwende bako ni amatoke bako ni chichabati they will be there. Koneli abantu. Aba muraba boda they will be there koko baba bundi mambia marogoba. Mugaso ochiranji kuira negasi. Yani this town ego chikoba pisi chibesa chikonchokana. Idege nteke nonyage korokana nganko na jakera abantu mushahara emba kogoka. Ekiagera kanda ukarusi go lakini rende provision neri na ki teoria aro mwana minto tori korangru mo change kenyoro kwa wegen kamane Jared Gisore nigagote bana I fail to understand job creation on this government. I just obeka bono emoji eliyesiege to munuga biamono Jared kabisa no musanyo na kabisa David Jared yokumiri na mangana gyaya nari gote baiga mimi sitasema jina langu. Huyo mheshimiwa aelewe hivi, Mheshimiwa Ruto na Uhuru walikuwa katika serikali moja, hivyo Ruto alijua madeni ambayo nchi ya Kenya ama serikali ya Kenya na wananchi waliokuwa nayo. Alikuja akafukuza. Boniga ebintu bisarigete abana nchi wanateseka. Abana nchi wanateseka ni ukweli. That's what I don't lie. In fact abana ba minto kero kende buna mwategere bwa kwande ngaba wananchi wanateseka ni ukweli. Kebatio minto. Abantu bono iguchuminsere. Naribo natebeta matanga bugitauri igoro. Umuntu ayigorete duka customer chikore tendo keke. Nchiyo. Umuntu orete stock paka chianga bigite chingi yakuringa kibunechi iho batagora rero. There's no money. Yeah. Nane tari monto moto goita. In fact now it's a collective responsibility. Uikabono tubeka namo tokonyane. Ninkie kerego ika ebintu byaserikire eserikali yekwerusyo. Yata bana ne handshake ya saleti kwanza ngendongere kimno mwene kata ne handshake boire paka ngumina handshake amando okay igonko boli ekesenge njora on behalf of UDA yes handshake ne kiyara ko swana na ime egero bogi mabokine wakwanire bia nko igore William Ruto ogokwananga kufanya kazi ya upinzani. Unapofanya kazi ya upinzani unanikumbusha mahali ambapo ninaenda vibaya. Kama ninakopa sana utaweza piga kelele nipunguze mambo ya mikopo. Wakati handshake watu waliweka fichwa pamoja. Hakuna mtu mwingine alikuwa anakosoa mwingine. Walikuwa wanakubaliana tuende Kisumu tutengeneze. I think Kisumu inga kiase ama matuka chira mangeko na mwarenge Kisumu no ndimwa enge sukuru ebipana mbira ali byarenge lekiaria abantu bareko na mwari ensu ya singi 200 moirana. Rero bintu biri mbiyo during the handshake period kibesa kikakobesu chichieto ichuro chichiabe mchiama chuete bono kibesa kiri kikagache bintu Kisumu ali paka to complain naki raira rende gitware kwandamana twamubwate cia twaba maega yaye rinde karangiri gwe handshake mbogeruka Kisumu agokonya tare kubika goja paka tukararameka. I want to tell people ekero handshake ya soete abantu mbachieti kori linga kero kende emonto naro otari ko barwanirira bagakira bakarange nsembu yere William Amini Raila Odinga bunaso ete handshake igatigete ko question serikali serikali igakobesa kiorera bona madini ali akobesete kiorera na aranyorere William atakire gwakana inga kiaoneta gukora magenderaye
Mbia mwana sokorani lielio wananchi mpaka ndeta kubolia mabuli ya mange gacha minyokire kuocha kegima. Ndizi TV, please tell Mosoti to all these false allegations to our former president Uyore Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Whoever is in power had all ways of nullifying the debt. Na bago teba igo. How can you nullify somebody's debt? Igago teba nga Uyore igo nkaitekerenga kiangelinga Uyore asubura yobono nero kwenta kuligichinchera ichuko bwakana ikiagara nere mbai Kibaki na irin heredity ko sina nyorete den kurwase serikali ya Moi lakini yanke neba nenke no uchumi enga kiyo no nebintegera byarenge oboke boli bwaye bwenga kiyo ni chinyinge kyarenge comparing ni chinga kiyo korore nere kararwo nere na tigete chinde echo omuske Kenyatta achi to konyora lakini Kenyatta taji dikira se kuoga goteba kirenga kyonya ko inyolina na singenjo yoyo iyo korokina nono yo soire ne chinjira kya mabulire agokoremere igiye kogera Kenya mugako kuruku Kibaki igakorete tamu ya enkara bunako buguli unendege biyega bunako gena ngora gasoa gari agasoa ngakia nyeri ngakia salia kuruku nyeri ne Odaya akaenda gutaya ngora Uhuru gasi gikigwiria muruto paka saia kumusigiki bono ndende kuburi gaiga oyubo muru yuri kire buya bwotebire nga president is sitting na ere koligi mbino kwa kana amadeni aini heritage talibo now is looking for money through finance bill yaso etekari ne budget ya yen na intanganya roseti ne kwirinde finance bill yeye kunanya sign te kaba ya act na ere go support egeranya are ku raise chibesa chugo fani na kwa kana madeni ya yo aini heritage mwana uyo mintari ikire bono turamuchiera chipara tusambe tusali expressway ase chibesa baro kitaraka no edini ya atakire kwa kana nerero sti expressway tuabunire tusambe bintu tusambe biashara kiduka Gusii kwe amana manage direkera rituko biashara mbiba. How do you expect that president to be magic ngakiara akora ba maraika lakini numanyete Darius inga ande yake echi frustration y'abantu bakorusia asenga njoro ni chinkwana chikurwa somurai bwense no mokonyoya bintebi chinga gichinde mbitagetina go seba twisranza na raira bakambe babutura ne serikali no gotegerera na bwo kwana chinkwana chire chinkia ekero ko igwo mokonyo bumurai bwense nchira gukwana ko igwo murai bwense chinkwana gukwana chio chitakoreta bantu amo korore jege kuba korore ande yake bintebi mbitageti none abantu mbaroje nangikendre okonyere nabona njira nakini murai bwense era mbino morora rera moro tali uri linge debut omorora santo ayudie ekman Mira mnao. Kudra soma hivi naide. Hai John mwenzako omuga na mwenzako byamana omugambi no yoko ibirero by'abantu arogo Chris byamano arogo Chris na bagote abayigo. Tiange ndrego soma uchibusia Isaac Mugusu kurwa mu machoge Ivencho Kisii County oyo no murai mtarajiwa wa kesho aache kuwatetea wanyanya saji wa Kenya maskini wasio na lolote akome kabisa hata ba numugambi omambie korende otiko kubwatisia bali ba kunyanya saba yango te kora abo tarasuka omwana oyo mintoli kira bukuru magenje you know iyo tutagete bataite bono abantu baitu bataite gotebikuga tia tokora iga bono abantu baitu bataite gotebikuga serikali ya so etobisi kiro monta mere mwae bona ganye atangiriri ibintu biche koboko yani gotebia abantu bono nga insene nkongu tokorumo in fact I want to tell you bono iga no production yo bosio kuna bakora ngoro bosini gorobore bono iga president yebeke 10 days of planting 10 days of planting. In fact, muna agasti ya ere abantu bago chikogesa. Ama tuko ikomiche de yero abantu batari go chimirimu chiobisi. 10 days for planting. Abantu basi mekechi bando obuyo bodia bosambazo kabisa areta bosambazo everywhere. In fact, mamenye kobeka none targetinga omuntu gosimeka cheka chinga na iga in a village always award through a chief. Abantu bagende mugondo sawa sawa. I want to tell you abantu baruchi paraga mangana ya makerere bagende mugondo abantu basimeka chibando kwasimeke miyoko chikando kando within 6 months 7 months igotoko chaka gusiria ebituma biko bebinge inte supply demand yego care ebituma bijense Darius yute ko bakimaini kiagera none sport check tu akorete nkeyo kreto rukwonera iguru y'uburemi tukaburia aba na inchi gaiga mbanyorete none ubuyo serikali yatebete bwaringe subsidized bagateba mbanyorete none barejesete
paka na bali just to bakatebana enchira batebetigwe ni bibiri banyorete was totally different. Abo siasa bagete. Siasa abana inji no bara no bagoteba boka na gibanyorete no boyo. Boni ge chibando gukikoge sikire sicheke. Gusii no haigwo boyo ngi bakobekera chibando ntubwato buri muri tangani. Wakwanire bia. Amangana iyo wakwanire in fact ye forum yo kobra mangana tokotebya abantu baitu. Wakwanire gwakunire inga amali munaro chibando chikusimekwa. Amangana housing ya chiremi. In fact, obuyo mbwarenge Gusii no muntu oborete ga igane spokesperson ye president yo monyene Hussein Mohamed he was here abantu baomba ka the story. Yes, mtwalengo. Yes, you are there. Kiria era netene mechanga uzino boyo lakini rende to the numbers ekara abantu bagoteba namba iri enough of it ona abantu bange bakagirite gobokore tubaseru na etokora sera abantu kenyoro bikiraini recruitment goikaba mware ko register insi orecheste ekigwango gichikunyura atake kwanyugure so dategera moya ari gochache ni records kwarorire na ande monyita moya atare ko na no siasa na rama ite farming yo korwa asina rama moya ari atachite kera bantu asabu bantu muri okora farming na gakora recruitment ye gokorwa abantu ba register yamanyekana kero kendete number of pags takere ko na certain region. Okay, yeah iyo ngoro kwa na ganga ntubwata mari muto gokora farming is a good question. And I want to give you an answer. That's why tutagite yake area ya mubwateka. Heko twara housing program kwa kanono gwaka ni mortgage ya 2500 ngora komenya taone family yao so that tinkari yake area ya mo ebakonye mukore production obe kama toke chira inibere obe ke chibando so that tokonye serikali kokeye garama yindagira kero William Ruto na mutu mukurira bugukuru butukopa yanko mufano aba lebante gerete gaba iwe President Uhuru Kenyatta akakobese besa akariyereta akaegwa akaki unchuri ria renge agriculture minister riri enge think it was 2021 di corona ya ringangari akamote bigenda ogole chibando mosi yemwe gwana abantu ba miras moneria abantu bag ya 2 kg at 100 shillings kiunjuri akaimoka na parliamentary committee ya agriculture bakagenda Wasinigishu bakaenda Kitale bakagenda yes akaikananza n'abalimi all ku negotiate abalimi ba motebethinga chibesa to baonerie serikali kibando chinke rigorike 140 shillings ekero bagirisa byabo ya production yo yes bakamenya ko imoka serikali ikimoka organize kiringa ikirana ne chibesa chiai na kigekogera bagi yo bosibwa 100 botatogete that's why I tell you amangana na tokura boire ngobo jenze obosigo bogocha gojenze kero kero monta simikire chibando chiai chise ne mwae kulia na nenge joko no ni go Darius tigango tebyo maite it's so funny akarmokana na bosimbo ba subsidized on tebyo ngoboyo kwangero boyo mbuya ayeto igo predict na kimbwe gotwa kwangero boyo na abegere chibando mbura yangire gotwa nakibona mwara na kimwira nirinse ubu chibando lende ekigera inumwe go predict na emburango gotwere bana twabairo boyo ekera moretere ndirige salinene bona mabra yangire ubu mwato yete ngitokora kwa kwanderizwa rigiya and that's why tubwate what we call mitigation programs in government hekero muchano we drought ya soire kiangasi ya soire it's in public domain na beko mengere kiangasi ki affect ya bantu chibesa chirichos charwete chagire now is the government responsibility to make sure nganga kieko aid ya bantu baye baragire bono batigi banaje program gete bararagire abantu oroche yuprio eyo mba priority ndate bako simba ete ekirenga gento kiriya takire ekiagera esingi njuto nyara ko predict na ki wethe gukikoba ongobuyo njikobekera kibando nyo mugondo chike chikwe igenga buya o subsidize yo bosie ekera barobo already mbore finished bwa ikirega emesa kobwa kogenda go subsidize na no boyo to abaete ngabona we expect riga zarigiya asota maiti ko sembra you know we have farming insurance no matter what program hiyo ngiro muri miwate abali myaba banza omuri myo saiga na venga ngiro musueka na venga ko bege insurance na venga bana inji taimonzi babugate medical insurance ekaro mwanjo muri ko arwalire igeko ditamiringa anya tubugate medical insurance ayena nyasawo I like the honesty of the man, full of wisdom, and like Osoro, full of now. It's no time for politicking and but healing and uniting Kenyans. Biamano Kigima, Yonika Tavanga Kuru Tabaka, Biamano Kigime Mogorobingia, Yonika Tavana in the Narigego Tavana alone Ndizi TV.
ikiabeire kurwa bumachoge burabu nigo inkoboria nigo abangete amanda mano Gusii timaitine kiaminetie ikiabeire kurwa bumachoge burabu nigo inkoboria ningo obangete amandamano Gusii ngoja dole senganeyo ya mandamano kirigahe ngena turaro Darius na morata oniga akwebereja abantu kigima Honorable Mosoti tiga manyebuna is dealing with informed people Ruto gose mheshimiwa Ruto na ki ago sukia madeni and he was in the government na ki akuanga madeni and no arenge oyo mogwe serikali hiyo oyo akuru kwa Elizabeth Sawe biamona Elizabeth ya soko bori eliyo kigima. Hello John and Darius ni bana ogonyo kutoka Bomariba. Swali ni kama Darius amesema mheshimiwa Ruto akupata pesa kwa treasuries, basi anatoa wapi hizi zenye anatumia kwa masafari mara kwa mara na zingine kujiongezea mshahara? Gaitari bori linto alikwanira lirikabi magwate banga kise serikali y'ubutore ugonje gutara nonye serikali ikiri itase na rebu ate kitengeri uikatoye bange kerebe kende burungu. Okay, that's sincerity. I am Juma watching from Ngong, Kajiado County. Mborie mungwano yonga ki ekero Uhuru Kenyatta aringe ego kabesa chilone omheshimiwa Ruto na aringe mije serikali gose no opposition aringe Motebi atige gukwana obulimo igoro ye serikali eyo lieteri kwatu mukoju muino tingo kwana ate banga bono Ruto no yamoboringe oigategerete igatarasu. The deputy president then, but now the president William Ruto, said very clear. The deputy president is the advisor and the principal assistant of the president. He can only advise, but the president has powers to decide to take the advice. William might have advised. Lakini president ikaamua kokora na Raila kama tabetinga kobesa toro serie Kisumu ya rosi ubya sana mburankura tara ebesa no yagende yidini bono William gwakana abonge stie bido birio mokonyi bumra ibwe sare korera chinga gitirio muski William Ruto deni yarenge one of these are go kwana mono are go champion mono egenda korera mono ngeringa okubwata na kumura ibwense omukoro umuski Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Otherwise akeba mangana gideni tamanye dena kagoso ngujuko cyari kumubwa kebatyo umuntu bwoko bako n'umuntu bwoko bako omuntu bwoko bako takonyara ko hitie boss ya directly iga ari kurira nga oretiro oyo kando ini minute nga koreta Raila ebintu mbire mabwe binge abona to gwasiora kintara gwasiora uno mo deputy ega akimomo ita William na bare korre ebintu bikogenda bubera kintara konyara kokosoa because he wasn't in opposition, he was in government. Okay, he was in government but powerless. Yes, when you are in office but powerless, to kunyara occasion much of the things ukubirige ligwata nganya sao nkonya ankyo nkonyora chinguru na ponda nyara kwa on these issues. We are totally tired to hear about President Ruto. President Ruto, please Mr. Kibati maliza show mapema ndio best. Monica Monica tebe to kore show kaka aki Monica tajida kangeyo jatiki take birongibire na kianda to kore show Monica aki ogechigwe Motebi unero murayo ye amolemererie ebintu bya bebikon bono Kibati before atarage chiwata taito na chesho nga ogechigwe koigo mangana kiranko boli Kibatiga abantu abategeria abaigweta because Kibati karo kwa tumetu mugati eduka kware ngomoke chishiringire nka kwaje gore ke no moke njirabonye gerdange shiringe merongevere abuga chishiringe merongevere somewhere there. Very good. Yeah, erikuwa gure tumugati bono iga mpaka August chikura gitara akwa irenga kware kugura mugati 50 olenge 50 olenge ekero chukura kwa kumutinyo lyo mutinyo kyanda kuruba kabono oikire 65 biya mono omendire na 50 tigera abo banyari swali yane kuruba mugati uyu ruwete 20 bob mpaka ikire 50 ekero William mwari kwa so office oyu William usuki mugati bako wika ekerundo so kerete ko 50 mpaka 65 igo kyarenge kegoro osukuri ko 20 mpaka kero jeta. It was a span of so many years, meaning it was gradual mpaka ekoenda no mwananchi korore gradual ekoenda no mwananchi asenje miaka metambi lakini within 8 months mugati otumire for 15 shillings weka meaning inege tokerekere ekebeor bono retiankwira ni riswali bategereta ntoi gwana ritanga ninga amadeni nari tubwate buninsi na andu umanyite ndu kunyara gukora bintu tutaraga na madeni amadeni aya ga machuita gachaka gwaka no William aso etobisi
na ande in fact madini ya chagite gwakanwa e budget ya William Ruto itaraita in fact ya madini ya chagite gwakanwa chibesi chu lakini ntoko tebanga na madeni asifu serikali ya bwade madeni ndede mkobori bono onyole mugati factory onyole chinga kitia Kibaki nalito magendera manga ajete mangana ya ICT chisimi chiboda bodeji free primary education ebinte bingira libi ajete nga kia Kibaki chironi microfinances nalibinte bibichete so many of them in fact president teyo yakorete development in this country kobwa kimwa Kibaki lakini speed at which ebintu byare gokina nkoba yarenga understandable eye within 8 months ebintu byachire double fold no matenge constitution no matenge katiba tubugate bono iga ningao ne yere Kibaki akinere ebintu ne nao katiba tubugate bono mwareta devolution tukadivolve pako oboibi omanyete oboibi likale bwara koleka national ka wanyule lakini bono tukaleta county government asu tu adivolve oboibi yani igorari giciko ibwa na ansa ige county ko kage jinje gi nko ibuchire igo bona currency to tough times ye gicire bono tigatori gici factors in fact even the constitution itself ne changiete tough times how kibese kicyare ko ibugoroka lakini ikinde cyeke binyuru cyakora kigazi ki county government kiro montore office ya sako nyore room atete kurusia oyo gutunga chikorosie para tare korosi boronge ona onmuso guchimuina ojimuna in fact the county government and devolution igo ya support igo ya nonya devolution ya korre gasi ekorekana lakini asa mangana yobo kurumino boibi na kurusia bintu bya serikali njachangia umuswati kuruku Margaret Nyakango kwe buka koteba kwa sobre none newspaper kwa uro atabana tamanyeti none liteni yeito chibesere ngachire ngwaro kiyo mtata kago kwana ago tebanga ande yake twakanire chibesa chinyinge gwetania mune deni ya itere ekiagera onde tayo nya kwirana neri city atatebina twakanete yose ni billion gete ekitikalete nechi ekinto bwati none bunge koligereria chibesa kiri cyakanirwe igo bari maega gwiko mwaka gwikiri wibire na 10 but the financial statement is the government is a public responsibility given kuligera una parliament igibatara tebinga itoberete boniga irenga twakanire chibesa kitogwa kana ngaichiko genda goika boniga onde bwensi obuli nobody has requested for information and already denied no. It is the because it's the constitution that you have a right to information. It is the prerogative of the government to acquire information which is servant. No, it is in public domain. It's within the database of the treasury. Who have requested na never more in the so that they are so kate benga na sa bete record yetinda ewa. Okay. Yes. Ayerno mwana inchore concerned na ndo takito bura yobuya. Kwa bwatiri anything ora to egisabu ejo debene serikali goikira boniga chibese jaka neto no mutinyori odete noyo to service likiro nchito goikiraka no budio tete ko tete igo to gwaka na kemumi ono ndete ko tete I want to tell you ebi wango mbiro abantu ora bintu go biwango mbiro ko nyoro kono gutwara chi interest abantu mbara bona bone kiwango eneregasi upinzani eneregasi opposition in fact Raila bono kangonere oneto kubika okwe chi priority chia amini chikwende cho alternative chia ganga chibese chimwaka netaka ngonje na kanetega chibese chimwa chetu mwakobesa 60 billion nchikango nakobesa billion ine chikore shide chibese chimwa spend 30 billion sikogenda isiko nchikango na spend just only 400 million kokole sabu hiyo so ebintu mbiro obuna ebya madeni ayo ntutokora ngotabikwa madeni in total lakini yobo ene bwa mangana William Kago so office ntu amaite total debt tu abwate it was 9 trillion bono kuchakira gabo umuna bako tokona gwaka na chiko no kupunguzwa chiko no kupu na ande William na kwana iga ebintu mbire na ande bintu tocha kwa William iri agenda France France oya asa kona France nalia kwana tenga Kenya and Africa and with that African countries igotoko ba tax igotoko egwa 8 times interest ijinse chiri chinde cha west chikokobeswa so that means nga okobo takabo itoime nemechande menge ime terigo cha bosaigo ingage bangire igo ngato bangire na bantu le bagotokobesia egere batwa ni interest yeri iguru so that tusinyugwa kana bwango tona kukwama ko babasomba babo biomono tiganda somo chi SMS kirega ga kichabiri chinyinge mwanchu murigereria gotakande na somo SMS yao ndoche yabwatirenze kigima hello Ndizi TV Ruth Mosoti korwa bomaliba ga kitwa Rosire Bobe nubugima bwa Kenya kwanza ga kiafadhali obugima bwa Uhuru Kenyatta lakini na kimogoto tebia mna chinyomba chiagachwe igo tonganye kurwa ase tomenyete kurwa Gusii togende Nairobi igorende okobera Gusii ne ribaga
ndito isaini twarosire no kungainwa nyombe icho ntokunganya kurumwa ocho komenyaga iga tauni iga to change prison si aribo songo to kwada nyomba chisaine arumwaye asamenyete ba abatiga acha komenya libaga tiagara in fact muna toko kina ngwatera muri abana amaginande tuanje aka pressure wega kaere gakoera ngiri ndiri toko chuga tutware chinyomba chiria kero to create space iga tokore family wiga toragire according to serikali ya Kenya kwanza umuntu atige buaye aru achugwaka ne rentiga obulimo buri akorere ya kanere ndana gwaka ni mortgage tari rent tekoro kubona rent tekoro kwe mortgage kyagara ngukoro yire oire nyombejo emyaka ngeta tigo chimotwe rabona asura no mwana nabako jegenderi byabona ikino mwana wakutwara chinguru vini kutoka kiama let give President Ruto ample time to see what he will do nabako teba vini otebye boigo oyago teba oyoneze Ezekiel korwa marani Ruto na bande chibesam elinde abande ekero barakore bagende araritiga egotongaina timbwatie message ebuya tinyebwati Gusii nege konkirake yonda gotaba William Ruto know that 7 million who voted for Raila don't have president, and out of 7 million who voted for William Ruto 3 million have defected to Ruto yone sabu yagwaka atabana abantu bali bakireto murayibwense gati hababake bairanire moina Ezekiel akuma ebundi yechianga kurwa SM mogenda Mosoti tiga nkobolie tigankoboliga ninkige kogera mogokora buni birengerero beino bikobatebya mutari gotegerera ebirengerero by'abananchi amoraria kero muntu ngotwarare kero muntu kuboli chikura igotwara ore manifesto elio gotebya bantunga ninje nkoriki mbangite ngo munkuira nje nkorega mundu tayo gochichane manifesto re blank otebya abantu nga mimi nataka munipigie kura nkoira ninje nkore ona kiregendo mogontebi in fact it will be a country of lawlessness kiagera goikotu ale mepango goikotu ale mekakati yes kiagera nyatari goikotu ale mekakati kangenjiri abantu bakwana manakanga abantu muri kwana manera Ruto kango bakuyanda manera onyendi ono William had a plan we tokwana manera William toko mugulia maswali according to his plans kwarore so omwana inji nabara gotebinga tutaite ko urobosi shilingi 200 yes lakini yeta korege ndo keke etanyarekane as a leader you must have a program we go to a plan orole njiro gukuna asochi program okurusio so that you make sure nga no bakonye at least bagore bituma 150 iri bagalia 100 gosiri bagalia 200 okay kwarore so manto nabete to kunyara gukora bana bana inji kyagara bana inji bwate birengere byae byao kwarore abana inji mbare uratake mu bulinga nkoki okunywa atebe nganje sprite natagite ko sprite nga nataka kunywa crest lakini ngaston so that's how life is yama kurwa nyankongo yakuru kwa onkundi alpha yateba kurwa from nyankongo primary school watching live ningependa kuuliza honorable Mosoti hapo kwa housing which method rais ama daktari William Ruto atatumia kuemploy these workers wenye watafanya kazi katika hiyo mijengo 40% ngonga jirengira ndirio irenili 40% ye chikasi chonse pichiko koreka noro and the surprise of materials chi contractor chonse pi in fact the instruction is very clear from the president and the government 40% locals in terms of materials yes 40% locals will supply materials contractors will supply matafori from locals constructors will supply cement chichuma mabati everything water locals tumanya konyora human resource now human workforce workforce yarona bekuru andons abekuru in fact even locals can provide even 60% to 70 kwanyugure as long as babwa the skills cyo korega itakire korekana yeah so abantu naye wetoma enyo komaete no le fundi bwato bwasogete chi contractor nchire cyaro ko gaga chiko chako kubo subcontract ba ko in unit na bo monto ya mako genda ubika masako ku unit 50 no yonda ku unit 50 bono aye igai kali ateba nchene roofing ya teba ene plumbing ya ene electrician ngia wa jobs will be available in fact we will correct into tware recruitment ne korwe abantu bakorika kiregente gento monta bwate Darius nkobera kon omuntu kwaminya mangana ye serikali ya UDA
kukuana from the perspective y'omuntu ikiro skuli no ne SMS cha chirika iko batati njire tarasoma okora nabantu mbabwate njira bataisanegeti ikiagera oisukuligire none chinkwana chomo muraibwense no mokonyo ye batariki ase sekali batetena in the next 100 days muna tokobeke ebibilian sega obosi boiranirense madeni aya ntogosaba ebine bintu bachire opposite muna bare goteba taibo ninki keragero mu Kenya ajigwonjera nanga chibese chiane baguja kombutora echi 1.5% kiri bare goteba 3% bakairaninse injiji gotumika ase ngerengia yogo chukwagaja chinyombecho kwa bori swaligia eine tax baje to kanyere ka tax never the legal frameworks so anybody can contest in court. You know, we have court of justice in Tonke kira nyare ko ba is go to you know the government is prosecuted is serikali ngoso erwere serikali ngoso erwere ya buwebina serikali yakana abantu so eyo inense kwa uneri chiko Darius tindaizaneka no koiraniryo kwa ikiagara skuliga liboniga koti nigo yatenenia implementation ye finance bill tigango te kare yatenenia muraibese konyoro bekire signature boniga mna toliga bado negendret yakini kuru 8% to 16% yoko butura maguta na ikiakerete agakina kupaka 194 meaning serikali yego kora mamicha yikigambiro inere serikali uratebe nere irukoti onye yenenire koireni maega omuchando yo yareta asogotiri kuru 8% kuika 16% serikali itari kubwati ichi akugwa challenge nikimaya lakini ntaite kora iraniri gendongera ndete kuiraniri yeah umujumbe narali omogere gusenkuru yumbwate kyara I think gusendi wakurwa mbarwa nesegi bakagendekero bachiete bakaigwana nanga chibesa no mugaka Steve mugaka eresa buya very clear kuru west mugirango agateba nga egento gero kubarwa neti mbabi gite bakarabe kimekakati nga chibesa echi cha housing program ego chiko basike kanche kyao kire very separate kitatumeka okora kindigyo nsi chira ratuka nga iko chire muina nchiri ko basi chibese chiri chindi cyo okora magendero yensi so aranyara kurusia atumeke igonga our people wika bantu baito mo besefu nga chibese chino mbonge chire kiagera muchabe kire chibese chibekere framework yase actilia nga chibese chiri ko chitengire chire kando egasi abo specifically ego kora no kwagacha chinyomba bono mechanism singo chichire ko ba made through the act of parliament enchira chibesa collection si chibesa chirabe chikokorwa ekera abantu bakona ko bagwaka na monthly omuntu kawo gukore nyomba yayaire usuyo in fact nabuku waka ne nyombo waka ne even 500,000 ke gutoko mwana obyokire arente 1.5 aka ne nyomba yunyire kigima agina tokoganya kuchibusio toralena gikira nega no go semeliga una twa semelinga gi chinyomba nto chita kumonta ko bangaina Linet nyabuga kuru wa Facebook Linet nyabuga agateba na mheshimiwa Ruto igago tokorere gosori madeni tayo igago tumaga chibeza chinyinge kurugaga nensemende igago tigane kigima oma oteba sori ko chinsago John Onchoka agateba from Nyosia village Ekeumbu omuraibwense President William Ruto nigo asongereire nabantu batari komotebia ekimaine agateba kwa ground hali ilivyo ni tofauti jinsi raisi anavyojua like really does it mean that construction of houses is creation of employment does it mean jobless youths are all masons yani abantu bokwaza nyumba kwanza kujengea watu nyumba sio first hand problem apunguze gharama ya maisha lindebyo bimanyiko genderera kaite ayuntone kwanya SMS kira nechi nyinge ndagete togende topikiende kolende cyakira chi nyinge ndato jirole may oyago tabaiga even though Timatina gana kiahenda Gusii aseketenari achiribobe maybe some towns in Kenya requires chinyomba but not dry and arid areas yechine atake chinyomba SMS chachira chi nyinge nanengo takanasoma Migiro Nyangoya kutoka South Mugirango Oboyo Mbachete nainde no soro pi agata bana no soro chingwana chao na bujwe kai nego na agata bana watching you live and clear from Ibacho Nyaribari Masaba Kisii County President Ruto should be given time to put on
the proper mechanisms in order to revive our economy. Singapore ilianza hivi na bagoteba taligetirie talia. Yes. Singapore ilianza aje? Iga. Ilianza chini. Agata muraibu sai kuchingaki. Yes. Okay. Biamono kigima na gotana ni ruhusu niulizie huyo mheshimiwa rais huyo anasikia kilio cha wananchi ama ni wenye pesa na bagote na bakobuli na ki umuraibwense ngo igware kerero kia bananchi bansiga usina abanyene chibesa iga umwiraniriye kyo tarasuka. Yes. Ekero montaru walete achire nyagitari akobetwe sindani sindani nyana ko bangansu toigwana ine serikali ekero kobetwe sindani yakobendrose. Yes. Lakini baadaye ekero sindani yasokero kuru mubere baadaye gogochaka koigubuya gwa smile kwaramboka kinengo kwenda kulibia nabo sai turasarire lakini asama tukama kegochibusio kole ngana echi foundation cyabere put in place ntoko keto smile abantu bamintamo biamono. Mimi ni Robinson kurwasuneka omuralia mboreri Honorable Mosoti chingagi chechi campaign omweshimiwa Ruto agatebya bantunga nerebweka eriogo rira konye omwananchi imese ya Kenya. Sasa hivi mheshimiwa Ruto amesaidia mtu wa chini au amnamwangamiza? Diswali ria boririe Ruto na maita abantu ni sebali. That's why I go to make it a term bottom up. Kwarore lakini yare gutware gutiga mangana ya yoko sambe twara gutiga mangana ya yoko sambera abantu byosiki byabo tutiga mangana yoko sieka jiduka na gukora mana mano abantu bajage go stabilize kidogo abange ibintu byaye n'abange teiga nabakonyara gochago keye bango bono William is struggling go balance ibintu binge sana ago struggle go balance wakane meshara ago balance wakana gukora magenderero aye ari a promise ti mede ngo promise yare na gwata ba gwato muno na promise ibintu byaye bije atakire gochaka gukora William natakire gukora ibintu byo Uhuru Kenyatta byatigere njera William natakire gukora wakana madini so ibintu byonse bimbi musongererete obuna bwo bwene bwa mangana lakini omuchikorana ji problem jinde no kweretera bweka bono mune yamandamano nege tugende gyo kweretera ikiagara no kubori kuna judo isaransemesa tokole ikene yango tebi gento on the record camera tegerete ga yes injena kwane n'abaseneta babere baikaranse gento kirikia bipartisan abantu bali ba bo muzikirira amoro Odinga abajumbe bali ba yatumete gochiaria anta gito gotebyo moraliga ndibona tugirana tiga mbana koira kindi gyons PMS igoro yo kwana about cost of living kwa nyuguri in fact aba seneta bali n'abajumbe ba UDA ko bare goikara ni bagotegerera bintu banyore gento abantu bali barakoreta bakorete gente mesanga IPC igototagite to change to beke buna tutagite bagotebugurete proposal bate bankoreta turi bakoreta tu ba igento bale kuburia e position ya opinzani nereri asa serikali igonga na arrangements cyatakire kugambwa bipartisan area negento batakire kwenda kubagambe ng'enkyo mugaka koegwa lakini talinga ng'akyo cost of living ego chance ebyo tingo nyara go verify ekiagara timbu at first igonja na atebiwe timbu at first hand information zikori liars information yaona eno mwana siasa and kila vera ntuomeli igobono yo is not an allegation negento koigwe yes na beriko biamono omuralia mogeni oyo to kumunyara oyo nigo ari kiombekia abaunereria gaki ndai kwero sobo omuriki Isaac Munguru abatebana ari wazo ire kiombekeria oya nyindi kiombeki my brother biamono nari kagoteba ni tokorwa nyumba nane anga urwa chiete ne bintu korea nyumba igabegete tinyiro chi message kora nchenya bere nara gotebana tell Darius to go and sleep badala ya kongaina abananchi ogora abananchi ini mulimo ya ametruke men na bagoteba tureke mbegiriko batebekene boria Darius inkige kogera Ruto agokwana bolimo mara NHF 300 mara 1000 oyakuru Jared kurwenya mataro bono umanyete serikali keko botwale program ratatikane ritutakire ko ganyake ndindo biko bibyonse piamo adego nama ene bo noni karibu bone ebintu birongo korani nabongo tebanga nkogoranda bana uniform ngole gento gete lakini kwanyora kidaike echo na igwe nanyore gari yeso kyabunekiri koratiga abana bara nara atige school fees na kesi minga korantiga baka mambia nara bege shokia gerenchi kurigirie besa nchende te skuru so na besa bwe kwako in fact
whatever William Ruto is doing is not too different from what we do in families. In fact, no Mosoti na boko matenga mambiko kwa nje beso chiro wasire tukia. Oikubuya kabisa. Na ande mambi magazine ra naro jengia boko ande beso. Lakini na boko kimabiko nyoru mwana akubuka niri birira. Bono goko tikali birira liyo mwana ukira ochiko mugurire maxi. My friend. Nilibodi kwa mpoli. Mokwa from Riamoni. Mheshimiwa Ruto is looking for campaign money for the next term. So I don't see why he should be defended. Agata wanere. Kola ngane birengera biaye. Igaro chana nijiba sijikoli kuwache. Campaign yego. Chambia mono kigima si birengera biao. Narege kukurumna hai. Mwengei from Mwembe. Please ambia mogeni oyo atige gotongaina atia bantu bagisumu nere motebie atebie murahibwenze litanire bakara kumuruka sakayo squeezy murahibwenze oyo aye atengeneze Kisii tumechoka nuko ngaina oimwe mbali baburi Mwembe mbakoreta magoso sana pali liko nyerengia sana alitusigete pali lyo muralia go chakransa ali culture ogene paka junction ya Kisii University pasa litie pali libo muralia ekertu gukwana igoro ya ayo amandamano akorekanire ngotebekadere nga ninwe abantu ba UDA mukali komina n'abantu bo ODM mwachakie kominana mandamano munatanya korokana Gusii bosali buno obubwachete okorora kibara ebibanda by'abanginase bagon lichinyeni bigosambo ekata bakise igire mu bwate ni UDA na ODM na byagarento byasalikiriga tigabanda batigo bolimo tigango tebe buya mandamano ali nabwate kiringa giti totebye kirenge amandamano ye Kenya naro akokorekana lakini Gusii kwana koromo Gusii kwana bana onyo igirase aralo bumabwa kongire ngiatanda no mwana manaria nabwate ningendete kuyachunguza mana mana Gusii yenjera akorekana nje na akoruda fit chi junction Jones picha bosongo gordo na rekonyo tware kuita tokoro tokona kuita twanyora bamura babogolitia mafuta ne kebuyurita 10 ne pikipiki chi junction Jones Gusii ne pikipiki cyabo okonyo rumo murabo golitia uranyoro muntu bogolitia maguta ingije kogera kia gotebinga no bosalia jokara na pikipiki yako beka kobe na ro bare kwena ba mutire tairi enchetindo chekyo ono tete gotebia chivurugu Jones bicha akoleka no muchubo songo na beko bangakero kenene scheme chibesa chibule asabo tutakae you know I want to tell you again ndege tangani Gusii ne igwerere ndamwa mu because konyantore bya kiuchumi na keko twale tuno central bank iga nango abantu ebisa kwebitonjo kana ne mata bitorochire tibije county chini patange point yo kwana tigante bebe yaje na bere go na bere ntoroche irubobe kiagara matuka mange ntwana kwa namana pa bare bakwa namana Migori Kisumu Homa Bay Siaya bakorero bono bakanyoronga bakona kuna kusamba chipara chiabo bana kosieka chiduka ebinde byasara byana kurena maega kiuchumi bachire maega bono bataka gutobeke kiumbi I want to tell you lakini abo litino no mugavana igoro mugavana Simbarati abe very keen na maandamano agokoreka na kusonga lakini hata hiyo kana kyo kumobeka ndagera bono abakora abantu baye otoranyigwa abe keen aligererie njira ko beke migwa maandamano ayataba kiagera ko mu affect ngakia ko mu affect ako affect ya mugavana amona abantu baye ngakia ko affect mugavana abantu baye I want to tell you 11 nywerie gusangirwe county government percentage inere korokane ko chichabuye ko tumurogoro nero bakwenda bakora calculations yera na bakorire gasi no nyiwete to isi ko sie kaga ngakero kene tusigete chituka abantu bakomye kwe biashara mbi bakirege ntokebe bangote ko ntoke bangote koba I want to tell you apart from communicate kurukora ni William Ruto goraria una bakuru na Raila nsa igaze county we have a responsibility to do obuna bopa ne kwa magana una bono isoko so abuno junction yari ya mashauri okogenda ukiruguru ebitongo byabete highway yiri okukumi asingi ngiyo samba ifakiti pakanga itaka goitango tebya basayenga kakire kimugo samba moko nyuni mbakani nakoroje mutako sambere pare kenye eriyoki nabali gokora ndoki nabali korre kana iguru Rusia zira mikyagire ramu iri coast kaiko jago chaka korozi wait will take time orujuju minare tokora yangire kechibes chikuru tokora kala chipa Darius yako tebekananga abanyanyimbo na bakogera nona magima y'abantu nono kurubikana kwa murembe gwasalika onyore Raila Moisunde igama tukataraeta naringe town gati banyanyimbo budget yororo no baringe kando onde taumieti agakwana agakora akagenda lakini geroba ikire kaiga abanyanyimbo keroba bakire na libintu bigosalika olizikoligeria abantu bonji piba basiriyo bwabo igobwa tamagera kurwa samasasi
tari baitire n'abantu bari kurubikana igo ni ngo gusaria ukurubikana my brother n'abana inki gose n'abanyanyimbo my brother ndagete kora gotebia iga abantu abange bakwanire abantu abanga babere bakurubikana babere bagukwana abanyanyimbo bobe ndagete gukwana iga umurigiriria antegerere the moment ikumanyekana nga Kenya sahi na ngotebia abo buni ikumanyekana Kenya ngima igari tukerimo iga masigari bonzi p disciplined forces imanyekana nga musigari tayore gasi for 1 hour imanyekana basigari mbakore dodo mbali gasi abantu mu gwitwa mu rukibesa kirasi na gendo nkemurakore umusigari gagocha for protection kikatiba asimubwate function na mwatangasire mapema na babasigari bagocha ba protect abantu balia bagokore biashara byabo batabwate interest nainwe batwaite ko bacho inya mana mano lakini barabate ko ndane biashara byabo batari kuigwana na mangana ino mwamanya gochicha mwataka kura bangira balia matoke mwabu na chiduka chimwa so supermarket mino kwa rabako na Kisumu na Nairobi ne chinze mo chinde abasigari kuikaba jichi so that they can be able to try to protect abantu bali bakurwe bindi na haroli you know article 37 nige got very clear nga amanda mano nanchiri peaceful unarmed kakyo mwana mintu sikolira amanda mano nsp abantu gabatwara magina kwarigire kurubosonga Kisumu everywhere Nairobi abantu babogoliki ngwaro jenari ochapaka kamwana gasini nigatwini kabogolitirige naiga that's not peaceful demonstration that's harming demonstration igogo moto ya bogolitirige ne dio muntu naratete goita no muntu atete goita maybe no musigari tigangobori ngaye ikire ntwe bono okurubikana konye na magena chibara gigutango ngaye ikire to kuja ni jinsara ime ngaye yaruete ngaye to ikirete ngakitwatire to bwango igakegima karuse trojonde na jinsara anywhere ay troji aiga Gusii toro jinsara kindi cyose to jigwete nchoma yete jinsara igonjigwete buno jigwete lakini ndingi yitiko to jiro general inje jinsara nje jinsara gonjigwete nga jinsara njiarenge daraja lakini abantu bakibugate ke kozi kyajibwate no muntu babugate I cannot tell tinkomenya mando kibakibugate kusina abanda manachi lakini ngwete na njiro ngwete jinsara njiarengo lakini umuntu okibugate I cannot be able to tell na ndi county yake egendo ko gindo jenje na abantu babugata magina amando babugata magina ni miti town so na kiko toke tote manga ki onya maandamano tari peaceful amaandamano abantu bakokora maandamano bale armed automatically basigari wikabachi cheme kiagera wikabachi cheme babaserie mubasa gukora gento kimubasa ko hamwe abantu bari innocent korengana no kumanya kwao ondi naro bwatirwe gwikira boni igana abanyanyimbo nabo atejinsara ga town ya Kibosongo injinsara tire goso muntu bwatiru ne chinsara lakini ncharengo bunanyugwete chinkoma basikari mbere mirimo chinsara ikako depending engi chiare gokora lori abantu bamagena barabumba bwatire byangobori bara chinsara town gweta omayede ngombe chitayo kulisia njoro tinkomanyiri so ngombe chiyo kai kulisia rosana ndu ya otebena endo na bira rukurwa moino lindo tare ni chinsara njo kulikini chinsara ke utare town gweta akie kingo kana ntekete ko gotebika we want a peaceful county iko tutagete county ya no morembe na ne tutagete county ya visasi ntutagete amangana to kuchaka kuana managa toliganine mioro toliganine chinsara toliganina magina nonyi gwete byawo that's what I'm preaching what I want ngonya to kwamererania bunegesa kwekemo nturi kwigwana ase chimeme totebererani in fact we have forum umuntu kukwana mangana awo puna okomboli gana iraniria that's what we want omuntu onye chipoint chao chikokobora kwachengenena tariyo karo umuntu akwingeire maybe orengerenga tigamwakarigena usitigamwakensara usitigamwakomoro usitigandigirisa asiye bunduki nerera akore bwangu we don't want that nkyo tagoteberia baraiba obajemeza muneye gatwazigikanio libaga yuko buguri amagena libaga yuko buguri jinsa kibona kitoko baimesa kero kindi nchwe platform obeke case obeke facts chao ga ms ngoro no ndabekeka tusigikani torose chike jinsa isano butuko kiro mundande mwaikora ono I don't see sense wako montonde karokene nga muigwana ininga karokende gusebeka in fact ronde chisegi jikora gaba murabe chipikipi bako myokane town nege ntekebe in fact bakore to bobo konya ru muntu bokore tie customer kumbe muntu na yako target yako myokurumaiga ona akugwaka tari ko charge customer obogoreti is a bad thing iko mu Gusii chego nagote babunembura abantu ba minto na totwale tofauti ya kisiasa muralia yes tito ikeke gwango ne level
ngabona ngoitana turi gutagetani town bosongo naga sininika ugoncho kansera ndapo ya capital ugoncho kamataria kwere kobiri momera ne no muntu ugoncho gogosora gurwari kwere bashauri komera no ugotimba kwa sama kutano mate gogosora mochari mate ugoncho gosena kumati bosongo kaerire so tigatuanjane kiagera mangana siasa nabo togotofautiana kiagera interest yao te ko interest yane lakini interest yibo tabudu interest imboga ratoitane bia mono kigima chinza kitu cha rendo chikire chinza isano ngide kese to chemo groba yabo no mwanchu murigeria kurende amangana ni gacha bwa tanse GSMS osikuligeria no chichibalire ta chon stinda soma iguchire chinyinge ekone tigango ngete igoro igabwango bwango linde mbaje bandu tamagena na ntisome GSMS chaba omwana inchi bono tegerera nariga igogo tebanga tihango ndigeriga transport itatoka wapi? Tukiishi kwa hizo nyumba, program za kwetu ni mbali kutoka town. Oyo talia aina na bagoteba. Nalike goteba na kike bationgera, nimejifunza mengi but ambia Darius that mambo ya nyumba ni conmanship na serikali Darius atatetea coach ameona opportunity vile yeye ni engineer, he will remain in rural if workers will be moved to town. Goba tebere opportunity kwa ralide asinga ne engineer ujukwa kati nyombe ababu na abate bacho igite gito tuwe na baro baso yes bata momba orokia mangana na ro tebana kiumuro tebyo mugeni oyo iga echira chonsi p kiribaliete bakolire mamincha yatigo bolimo nyasaye n'abachuate ebiranya twatese kire mono uya kuru Alice Bikeri kurwa mugenda mbia mono Alice nasombire SMS yao mbia mono narega gukuru kuna Rafael from Jogo nkoborio Mosotika ninchige kogera Kenya kwanza batasigeti ekatiba buna ebwenerete kwa mfano rais Ruto alichagua CAS aboba kanwa wenye hawapo katika katiba IPRA ikiombe kiligeria mangana yokolenga makuri ya maguta boss kutoheshimu mambo ya kuongeza bei ya mafuta na mengine. Have you advised the president on these matters? Na bako burigo ngana itwenye kwandira igonda tugweta igoro bwango Darius, my friend, the major problem in our country is not the government debt. The cancer eating Kenya is mass misused of our resources on safaris and allowances to people who perceived supported the government on finance bill is not friendly to already overtaxed Kenyans. NHIF will be raised to 1,000. People can't afford houses. Program is not a priority cause not all can prefer kazi ya mjengo. Let the government not force Kenyans what they want to do. Fertilizer which we were given by our it was not of a good quality and the seeds best quality not known. Ugali will remain to be a challenge because of the above reasons. Joy recruitment is only to few tribes. Ondigi Simeon nabate brego. Kwa hiyo songe kia kwandi songe kenge kigima gekoroki dissatisfaction ye ujesa serikali ya Kenya kwanza. Ndio mono kigima. Nari kwa tawana ki hello John from Jogo, I see that man intwani soma. Na what if maskari wasirushe tear gas siku ya maandamano? What will happen? Nelibori aboriri onye maskari mbagoruta interview kurushia mariga bali ukyu kurushia mariga ningi kerabe no mate mando kibako meke amanda mana bachinguru naba ibi ndeda ko koma fana abaibi go bakomeke amanda mana ba successful so that they can banyore time yo kuruti ibintu byabantu kyara una mana ya era muiso no Wednesday. In fact I want to tell you chipara saa 10 bura barote banga saa 12 emana mana elire yes in fact abantu bono saa 12 buna yaba bono ibibago bikamenya kubika amagena chipara lakini Darius tikangote biga onyuru murai mugabano mukorwe county ya Nairobi musikie Mike Songo he was on the platform kiragote banga sisi tulikuwa na serikali iliyopita tulikuwa tunanunua magari tunaenda tunachoma Ngong Road tunasema ni upinzani na kitura tebenga amandamana aya n'abantu ba Azimio bagokora na murubiri onde toyo bwogwetia abantu maiga basoya saba ba Azimio basali ebintu atebekanenga na Azimio mbamanya kaine how to jona grimba manya kane
abantu bari kyoti kibago sali bintu kumanyekana bali n'abantu bakubanga bamanyire ngayukuri kwamanya Darius unabona kwana ngirete ko jato maite muntu kwara ngirete yo kwana mangana serikali Darius Darius bamanyire ngoza libali agie jise message jinje ni nyangaresi otundo dan from Ibacho Nyaribari Masaba constituency nipe namba ya mheshimiwa Darius Mosoti. I like his defense and argument sikoro kana kwanjire kagima ndiamano hashtag Ekeumbu tiga na tatebani oboma enebuna serikali ya Ruto needs money to run its affairs, but it's using the wrong approach. You cannot take forcefully from the people and give them as donations. We need real strategies of revenue and employment creation. For instance, they need political stability to create a conducive environment for investors. What we are doing is just a show of mighty at the expense of poor people. Obiri korwa Kisii. Obiri obekire on that note otaragende message ende. Yes. Obiri kwa bekire nti kibuya. That's why the president through the finance bill in fact muntu naro complain abunga Ibra nga kietara ngusaligo liya mafuta mai. Ira neze kere kigambero ngiatene. No, ekegambero igokia injunction yabi. On hold, yes. On hold. Yes. On hold tete betingira na aliko nyasiri. Ya de betingitine nebunerigo. Ya tenene ko ru. Bono ndage tumanye president nero umanye terichi koliria ikari president terichi kolia tuwe kurwa mboro ma abantu ba registra cyane era cross richiku mboro no manye tebo registra cyane cross richiku president ya century ya beire act bono ekro ya beire act interpretation tera korwa eko tebie president nganeta kire rift yekwende ipende jeke wango kirie chibesa kia mafuta kemente tegora ira nizi igona aganyete interpretation ndora mwaka chinungu chinga kiecho Sebastian Kurukeri na agotebaiga pump price of fuel in 2021 was 146 per liter at the exit of the previous government. Serikali yomura yomokoro taiwa at the exit nereyo it rose to 186, a difference ya 40 shillings kororio. The new government increased it kurwa 186 baka 194, a difference ya 10 shillings. Difference ningo agoboriga who is overburdening Kenyans. Iyo ebirenga bya yebimwetene serikali engaki yere engaki yagotebabo konya roni tera ikeke gwangeta gete yakanwe nabo ye musigo rako mo guswaka so Uhuru Kenyatta lakini bono yaikira madini arunde kire William Ruto hata kire ko kara magenderero gwakana pending bills na gwakana madini ya isiko uika arekolero si asuke ko 8% to 16% so that they can be able to have some money, you know. Umuzike mdava dingo rate balinga enseke ko barani konyora chibesa marakabiri chibesa chama kobeso ne tax. Yes. Aye honorable Mosoti gen togyoka tutagete kurwa bali mure abagusi mure UDA mobe maiso asekeria kegendrete gwikaboniga. The hand of God is in this government, so people should not worry but wait. Amen. Biabsaruya tebile. Yes. Thomas kurwa botobori tokunyo momukungu na komobanga omuchie Ruto apewe time yani wote bana mwango mono twacha gurta magina Ruto mbona mheshimiwa Ruto asemi tumefika wapi kulipa madeni. Mimi ni Osoro Tai kutoka Nyamira mbia mwana Osoro ase okoboria kwao gaki Kenya is heading in the wrong way. Kama MPs wananunuliwa wamwambie Darius wa enjoy ni Kenya kwanza. God knows. Vini kutoka Mugirango acha gachagwa aba itishe asimali ya kwana rinde narige gotebana ki omongwana oyo na kumirie mombori ningo obangete chinkororo igabo songo na bagotebana erna ruji chinkororo igabo songo bitegada kwanya biamono kigima agiche SMS kirane chinyinge yategere isano joka Petronira isano joka tikankole mheshimiwa Ruto alituambia gas ni 300 iko wapi ati ni 1000 gwikaboniga atebete kira boli kuna bana inja atebete nga no mutungi boka okay natali Josh from Nyamataro alone Ndizi TV. Despite maisha kuwa ngumu, Kenyans we are not stupid. Sometimes we are burning our own property, kuchoma vibanda vya watu hawa wa chini. I say this is wrong and let's not condemn police. The function of police is to restore peace, law and order. Wakisii tuache ujinga. Kisii is blessed land
and oyo ni Josh kurwa Nyamataro koini muntu mu Josh otebire na tutugocinga tobwate oimo tebi mambia ndigi mwenke Josh engenduka higa tubeli ebatira you are a good man nalego tabani ruhusu huyo mheshimiwa mwambie atige kobeka na usoro agatabo mangana wenjero go defend na venga usoro ili tali atimanye tali getika higa ndoje cyasire kohera kurwanya ribali Nairobi abantu bagotara peacefully but abaskari barutachitia gasi na barasa abantu bari harmless so are they protecting or destroying tiga ovolimo na bagoteba boigo oyolikire SMS embete kwenye soma yo moelio arogo Chris asante sana for Ekeumbu ya Siasa good night arogo Chris kurwa bugisero raganka dia mono mwanchu murigelia engane yemo for half a minute 30 seconds camera please narago tebia abagusiba minto bandigerereti abagusiba minto Kisii enero yoka tubwate nane ntokabwati county ende tokomenya nari ko basaba abantu bali bande kinsemo kiri kindi ko bakobanga buna bagutagura sobo bakobanga buna bagusamba sobo bakobanga buna bakwire ni sobo magega nari ko basaba ngabagusiba minto kamana mana kobanga nakiko nare go sabango mugabana otubwate sie ukanuza mangana ya mana mano taba bosongo na ritora nyare kuagacha Gusii yaito nere iri umubanisa kawa abanetenga amandegere na megetembe ngori na bamura korege ndukiki na yae nakina ro tabanga timuancha tokore goso litotiringira amandegera ari tuatebe tigwe turaburwe gento tokwa nakina ro sabanga bagusiba minto weleba amangana yenchara abantu ba comprehend everywhere nare go sabanga komona chondo space montegerete enda kwaso konyora kaginga katigarite nonya nagake ayebeke suguma beke miyogo kando beka marabugo nie kando beke bitera bitatu so that kitokorwana William Ruto ye rigoriye chindagira na itutomukonya gukora production egere itokenga kitoko no kurwana manganande indagera ronto bugate umuralia na kira nke gotebanga kwa mapenzi ya Mungu serikali geko no gusukuma agana itu yatusukuma se kunyarekana onye turanyoro bwoyo bubweduka kendo bubugocha no bwoyo bwe ngombe ngokora buri no nyeno bwoyo bwe chingo kongo kora buri beka buri kunyarekana so that tukanyara go produce yamo tunyara gokora gintu keke tunyara konyora indagira omwelio pi abantu bamitu tia tuanja ne Gusii ntobaza gutware merengo ngakero kenda abana ba Kenya kwanza abana bazimio tuchake kurigani goitana ine lionsi okongita etoke ngakero kenda ane mambinche kwara gocha gutaka asegeti igo morembe negentekia siasa ngwetere lakini obondugu no nabantu abamo nabekotigara koba muramba biamono kimu mwanchu murigeria Samuel Asambia koru YouTube koru Facebook na Brian Osoro mwensi biamono kigima egati abanda abange abagenderete kurigeria omurugiri obwekeumbu emagoroba yabono biamono kigima abantu mwa changa mukirega sana cyese message ni chinyinge kigima gekorokana omurugiri omwanyu rigeria na nabo igo bakunire kigima bono ntwe muna Ndizi TV serikali yeyero wikatobaburia maborio na itoroji gochia na yibinto bigenderete gochia wikana inde egwikiego chali tukuria Jumamosi mubunge nari ngo koretera gaiko kurwe serikali ya Kenya kwanza nere tuchitumuburia maburia mangi kigima nere nabonete gochera kirende twasuki mutwe bakachinga gichinde tugeneria lengeria Darius turamuburia maburio kigima nere nigari kiama kirikia UDA akurwanire serikali ikigima bono mbiamono kigima litangani yabuni gotwalenge na Joshua Uta kurwe semeli yumu bimanyirio na boigo boniga nigo tore na Petronira Mukeira esemo ya TX muinaria na boigo Hezbon Nyamete kurwa sensemo ya kabire ya technical biamono kigima igochia itrejida ke combination ne moigoro yechinsa isano chubo tukobwanero tikana ndo koleiga litukolinde eliyuri litukolia Jumamosi obotuko obia biamono kigima biamono my brother tiato sabera na maya na ndirene te vinga abantu ba minto bale melia serikali ebintu mismae things